federal universiteti Tavriya akademiyası qırımtatar filologiya fakultetiniñ altmıştan ziyade studenti Ömür kitabınıñ yañı saifelerini açalar. Bugün olar Qırım Cumhuriyetiniñ eñ büyük aliy oquv yurtınıñ bitirgenleri aqta diplomlarnı elde ettiler. Endi olarnıñ ögünde karyera tizüvi ve çalışmaq. Tantanalı tedbirde mühbirimiz Feride Halikova bulundı. Episi lektsiyalar ve seminarlar, sessiyalar ve imtianlar artta qaldı. Qırımtatar tili ve edebiyatı yönelişi boyunca yigirmiden ziyade bakalavr ve on beş magistrant, em de er bir şarqiy yöneliş boyunca onğa yaqın student çoq beklenilgen diplomnı alıp, filologiya saasında aqiqiy mütehassıslar oldılar. Qırımtatar filologiya kafedrasınıñ müdiri Ediye Memetova mezunlarnı hayırlar eken, olarğa kelecekte muvafaqiyetler tiledi. Ya jelаю našim vıpusknikam v dalneyşem trudoustrojitsâ obâzatelno. Pust oni naydut rabotu po duşe, po spetsialnosti, to est realizuyut te znaniya, kotorıye poluçili u nas na fakultete. V dobrıy put, rebâta! Ayşe Cemileva, altıncı kurs studentleriniñ kuratorı, ayta ki, bu yıllar devamında er bir talebesine alıştı ve er birini ayrıca seve. Amma sağlıqlaşmağa vaqıt kelgenine baqmadan, Ayşe oca episi ocalarnen beraber mezunlarğa quvanç ile aq yol tiley. Это торжественный и радостный день для всех студентов, для нас, преподавателей, потому что сегодня наши выпускники, бакалавры и магистры получили свои дипломы. Это завершение определенного этапа их в жизни. Желаю, конечно же, выпускникам успехов в дальнейшей жизни, здоровья, счастья, успехов в профессиональной карьере. Ну, конечно, чтобы они любили свой родной язык, уважали своих преподавателей и нашли свое место в жизни. Filologiya kafedrasınıñ dotsenti Lemara Selendili eki yıl devamında magistr mezunlar ile çalıştı ve olarnıñ ilmiy işlerinde kuratorlıq yaptı. Lemara Sergeyevna, er bir talebe ayrıca meraqlı, dey. Onıñ içün olar episi öz ömür yolunı taparlar, degen ümütte. Крымско-татарский язык, это тот инструмент, который должен спасти наш народ от ассимиляции. Поэтому, прежде всего, мы надеемся, что они пойдут в школу, что будут перспективы. Но хочу сказать, что дорогу осилит идущий и дорогу осилит компетентный человек. Мы сделали все для того, чтобы они были компетентны и конкурентоспособны в современном мире. И я думаю, что наши выпускники, они имеют достойное высшее образование, а высшее образование – это очень хороший трамплин в жизни. Bugün magistr diplomnı alğanlarnıñ birisi Tatyana Minina. Qız ayta ki, qırımtatar ve şarqiy filologiya fakultetini tesadüfen seçmedi. O, tap gençlikten tiller ögrenilüvi ile meraqlana edi. Bu yönelişni seçkende Tatyana emin edi, universitette alınğan bilgiler onı bütün ömür devamında kerekli olur. Na samom dele moya spetsialnost mne oçen mnogoe dala ne tolko v plane lingvistiki, no i v plane kultur. Ya poznakomilas s kulturami narodov Vostoka. Это развивает духовно, поэтому я считаю, что это очень, очень полезно, очень познавательно. В будущем, возможно, я вообще планирую остаться в Крыму, здесь найти работу по специальности. Пока что это для меня цель номер один, поэтому будем смотреть, как будут развиваться события. Kimer mezunlar ise endi öz icadiy yolunı taptılar ve alınğan bilgilerni endi işte qullanalar. Misal olaraq, Millet telekanalındaki informatsion-analitik muarririyetiniñ mühbiri Sultaniye Seytakayeva da bugün mezun. Ocalar aytqanına köre, Sultaniye öz fakultetiniñ eñ küçlü talebelerinden biridir. Öz tırışuvları ve muvafaqiyetleri sebebinden o, universitetini qızıl diplom ile yekünledi. Mına altı yıl Qırım federal universitetinde oqudım. Birinciden, ana-babalarımızğa teşekkürler bildirmege isteyim, çünki böyle oqup, çalışıp yürgenimiz içün olar er şey yaptılar, qollarından kelgen şeylerni yaptılar. Ekinciden, men ocalarımğa minnetdarlıq bildirmek isteyim, çünki olar episi tecribeli, aqıllı, bizni çoq şeylerge ögrettiler ve biz er vaqıt olarnı Ürmet ile hatırlaycaqmız ve bir vaqıt da unutmaycaqmız. Çoq beklenilgen diplomalar ile tantanalı taqdirlenüv merasimden soñ, mezunlar fotosessiya teşkil ettiler. Studentlik deviriniñ bu bahtlı daqqaları olarnıñ hatırasında ebediyen qalır. Biz ise mezunlarğa sağlıq ve icadiy muvafaqiyetler tileymiz. Feride Halikova, Asan Zivadinov, Millet içün.